Bueno, aquí observando lo que es la hermosísima ciudad de Trujillo a esta hora de la noche. Bien bonito el lugar, ¿verdad? Nos encontramos aquí en lo que es la playa de la hermosa bahía de Trujillo, viendo esta hermosa noche. Una luna espectacular, ¿verdad?, que tenemos por aquí en nuestros cielos trujillanos, ¿verdad? Claro que sí. Gabriel aquí reportándose para ustedes desde lo que es esta hermosa bahía de Trujillo. Como podemos observar el mar a esta hora de la noche. Allá hacia el fondo se observa lo que es el lucerío de Puerto Castilla. Para mi página de YouTube, a todos mis seguidores, mostrándoles aquí un poco cómo se ve esta hermosa bahía de Trujillo.